ženska ne bi samo. Le za to. Zdaj se bo pa tako obrnil. Ne peva, Mogo posnet. Kaj mali boče, ne? Ne preko. Leti do tega. Kaj jaz si ti malo. Da ti ne veste se vreo. Da bi mogo sam tovornjak pet, veško. Dva taka ta mala ista. Bam. Če gleda levo, desno gleda. Zdaj bi mogo en tovornjak s hlodi prijet, veš, koliko prije, poln gas, bo. Kaj to si bi čist pelo? Adio. Lepo tu. To ti je totalno zmešano. Fuck, ej. Kaj si noj? Čakaj, nekaj treba goj. Da tam vrača. Uje, zato to. Kaj pa šel nazaj isto? Ja ti nek? Da bi mogo iti levo. Levo. Zdaj pa šel na Koroškega. Zdaj pa peljeti po tega. Ne pelje, ne? Lej. Pa riskirajo nesrečo, zato da ne 5 minut vozil. Nekaj sposobno.